Karqam huk apu runa sumaq pachasqa. Había un hombre rico, vestido en ropaje púrpura de lino fino. Karqataqmi huk limosnero runa Lázaro sutiyuq. Había un pordiosero llamado Apupa Lázaro, punkunpi sapa punchaw wischurayarqa mikuyta ser mikuykunanpaq. alimentado con las migajas de la mesa. Qhawaykuchkanki kaypi kachkan Lázaro. Qhawari. Wakcha kachkaspa, pero Diosta servikurqa. Unqusqa kaspaspa Diosta servikurqa. Y allqulla lampiykurqa llapa heridankunata. Pero apu runaqa manam kuyakuynin karqachu, sino allqullapa kuyakuynin kaykurqa. Ayayaw, ananallaw, nispa qaparin Lázaro. Chaynam huk punchaw kay Lázaro wañukurqa, hinaspa angelkuna aparqa hanaq pachaman Abrahampa qayllanman. Chaypi kachkan apu runa. Ya. Allqulla lampiykun llapa heridankunata. Mientras tanto, el hombre rico vivía cada día suntuosamente, deleitándose con festejos y comidas. Chaynam huk punchaw kay Lázaro wañuspan angelkuna Abrahampa qayllanman aparirqa. Y se despertó en el infierno. Mayna kusisqam kaykuchkan wak apu runa. Tumakuyllapi. Y mientras lo atormentaban, miró hacia arriba. Chaynam kay apu runa sapa punchaw tumayllapi kawsakurqa, kusikuyllapi aychanpa munayninpi. de mí. Envíame a Lázaro que ponga el dedo en agua. Para Turminchasqa kaspan hanaqta altuman qhawaykurqa, hinaspa Lazarota qhawaykurqa Abrahampa qayllanpi. Tayta Abraham, Mi amigo, kuyapayaykullaway nispa. vivías, tenías Lazarota todo kachamuy, dedunpi yakuta challpuykuspan. Ahora él está Hallullayta chiriykachinanpaq nispa. Agoniyachkaniñam Hay un nispa. gran abismo entre nosotros, que ninguno Amigullay, qam kawsay pachaykipi llapa imayuqmi karqanki. Lazaroqa manam karqachu imanpas. Pero kananqa Lazaroqa hawkaypim kachkan, qam sufrichkanki llakipi. Kachkanmi hatun abismo qampa y ñuqapaq nispa. Manam pay hamunmanchu qamman, ni paypas wakman rinmantaqchu nispan. Los profetas escribieron. Lazarota kachay nispan. Taytaypa wasinman nispa. No, es suficiente. Kachkanmi pichqa wawqiykuna. Los muertos pudiese ir. Amaya paykuna kayman hamuchunchu kay lugar tormentoman nispa. Wawqiykikunaqa liychunya profetakunapa Moiseskunapa qillqasqanta nispa. Paykunaqa chayta atindichu nispa. Chayqa manam suficientechu. Si pipas wañusqanmanta kawsarimunqa y paykuna willakamunqa, creenqakum nispa. Si paykuna mana creenqachu profetakunata Moisestapas, manam creenqachu ni wañuqmanta kawsarimuqtapas nispan.